bagian sound effect-nya dong. Oke, karena banyak yang minta juga, ini dia 10 sound effect yang sering banget aku pakai di setiap video-video aku. Jangan lupa di-save dan juga di-share ya. Itu dia sound effect andalan aku. Masih ada beberapa sound effect andalan aku. Kalau kalian mau di-share lagi, komen aja di sini ya. Bye bye.